Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Denarong Pathua Klamalong APA Chalsia Song Mass Joining Camp 6 Schedule Awareness Amai Kipadupon. Preni Phai Crazy Arni, Nomati Constituency Denarong Pathua Klamalong APA Chalsia Song Pen, Mass Joining Camp 6 Schedule Awareness Program Amai Peduponsi, ASDC, Congress, BJP, Klembang Pibang Puatum, Amithanga Song COC, Bang Phokep Sose Ahemtun Atum APA Chalsia Song Along Chepa Ogdun. Labang Somai Long Jai Kathar, Angtong Ingte Kathar, Sarkiri Rongphar, Dipen Rongpi, Sarmung Rongphar, Rita Kramsa Pilapen, Dhoniram Timung, Keongdung, Kephi Kidingatum Chetong Dunsi, Maya Long, RDP Dun. Fulani Pen Oro Ningti Kathar, Karbi Anglong News. Nango efisiensi langit tepang kumana pulo alang itu mana langit lam jai ko antong tiga thar pas kami ni tempat pulo la kota alang ni BJP ji tu kela ke apiala ke dake BJP ji ni pokta mata itu ti alang kami ni tu kami alang ni jinkan nasi thak lo ni tu tirang kami laso thak la te don mai to bom la so mai long alang ni program ke Ibu berikan istighfar. Jom berdeklah ini maite. Bukan ini maite nangre. Bukan mana kan jadi dia. Kuasa jaya kata. Ambedkar berdeklah ini kuat. Sri Lanka. Kuasa hamba kami riadom. Jadi tribal jom beru. Jom tribal dunia. Udah lagi, jom ibu kita istiqor, keras korkan kini riba. Udah kini mana? Ini mana? Ham curono alang like asal dia tambah jima, keramba, dema, berbeda di bari. Bukan mana lama, ini mulai Kreditlah, jelah orang berarti. Ada balik lagi. Dua naik, niaga sia, non sia, BJP itu ini. Sebelum kami lihat, ini di maju. Aslu, ikhlas oke. Dan ada yang sudah ini. Oke, mana kami ni kan? Orang muda musik pun ni kan. Harga semestinya, apa ini? Angkali sampai deh. Oke, deh kan. Kira jangan, orang ada jangan bakal ini buat pakau. Bagaimana? Buat dikhawatir. Jika mau menelak buat mana ya? Dan punya masjid ini, distrik ni masjid. Lo nangkar jopot, bini ladak, dan arong. Mass joining program APHLC to claim along, bini abang kupa bangali. Adon abang si, don paroplira, troxir kebra po. Nito nga chinya tenge non nito ma-record ke doke. Ente sara la akha tuliram rong kaning je BJP pen ong nailo la pen Congress la pen ASDC pen. Na join la re-election alam na from PIL ke pia pot hearing matters itu sir. La hearing ke doke nilitum fees pi advocate atong fees pi une der posi son ke derlo tema setahala dak high court ta order ke dota mo apor dolote pusia order pirong la puyo la sihala order apor dolote pupurong apojo non silam nangji puke advocate atom phana ko putu nangji la si advocate atom phan office ki piji phansi nili tum poisa collect bom non alo la pidam lo te la ke dotuji la pen tuliram rong ha ke haile jong hele election do delo puningje thusita hedi la ke nili tum ning hang le ka ningje ka lila ke hala constitution article 243M along si ke tok do la ke
hala dak ke tok la pu hello la ke ponchayat aron pen ke election dak pe doon ek six schedule area arloki an ke chugidam tang ponchayat aron pen si pe dorong kente la pot la ke ponchayat rong pen tu pe dorong lo polete la ke illegal lo ke di la ke aron re pen a pot lo ke di la ke la si la ke election tu ke court le order ki pilo pulo tangte re-election ke la ka do vek pula ke ako court ta nelitum chini high court supreme court tum ta bang mesen si kamat ha aron ben si ke claim la pot la ke aron ating ben si order ke pe pass vek po re-election ke do vek pula ke te so aron la prap jin pen la so putak chun pon masar ni tu nga pichun pon ji pasi non ta ako poisa si rung bom lo non ni tum guhati dam tu ji pula poisa pon si advocate tu man pinang kok ye mati inte la so putak nang ni tum kaprek la so putak awareness pipon bom ma kaprek hawar long stame nilitum along things ge pipon lo atumi heta nilitum lang parpan po dem kopli constituency long do ar ni wang na thak ni tu ge claim long ke claim na la pu yo thank you sir KSL Lamding Road Asai Hem ki Kimji Aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ari Denglong Eke Sompon Karbi Students Association KSL Lamding Road Asai Hem ki Kimji Aphan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Sika Krori Sitangka Dengponsi KSA Chief Executive Member CEM Dr. Tuliram Ronghang Ari Dengpen Long E Sompon Lu KSA Kachethak Aphur Kimoke Kedamtang 1986 Aningkan Pensi Nang Plang Lu Sarthe kram sapen inglong pho AKS e me phuke dobom ahu kapang room jiaphan bor ilo bonsitame alang phanta sorplot lo nona bangke KSA asonsi ropli nang dokoklo Bonda Karbi Cultural Society KCS atum kaching room asonsi KSA sitame khelapen longri aparman isivet chingrum rapet nang popusi KSA CEM Dr. Tuliram Ronghangpen mayalong lamthe jaipon Rachari lage Amina Adim Chedore pu sitame common issue abangke kadu kavita eklaivet dopen claim dam nangji ahoy alam penchenglo tok langkang thur hemprek hei hui alam kapachunji aparman KSA asong atumta isivet dolo pulotangte claim dam rapet long popusi CEM Dr. Tuliram Ronghangpen kachoningri pedopon Kedam tang 1986 aningkan ahudason hemrit kachipri kachi boycott hei hui asaya bangke ington nangpo athela swa joini pen penang an atum apran kedam nangta do ulu La soapot si Mahatma Gandhi ke jalien pen ing samjin pen kache song pedopon si areng kelok arideng penta det kapajok ason si ilitum sitami eklai vet do pen ing samjin pen hang bom si hemprek abang palong nang pola pen arnisi ke chunvek jipusi ning thedo bonta hemprek long le aprang sitami full pledge university law college medical college jongjong kereng un ajakong kachilong pen chenglok kaprek kaching thur asonta nang jipusi CEM pen ningjepon Halapu 6 schedule ke thek kache krong asong atum kai ki sitami kache sorsar dun lok abangki chok chilu alang tum aphan chingwai nang pule hang sitami wangwe la social media along lamche paklang chot anvet lu ke thek la sinon abangki kache pakhengsi bidi sore kache pachoi pensi eklai vet pensi claim dam nang popusi CEM pen ningjepon KSA asai hem ki kimji aphan KSA mahang ke thek arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kache chak ateng pen pinilong e ke som aputha KSA mai phu Thomson rong pi pen kero pipajerpon long eke som amaya long KSA me phu Thomson rong pi pen mai chari ponsi MLA Dorsing Ronghang penang EM lapen MSC atum chetong dun long eke som amai tangdet aphi KSA Difu District Committee atum pen creation of autonomous state under Article 244A by peaceful democratic process strive through inclusive protracted struggle pu athepi en ponsi songja aseki kachipi mai peman pon Amri lapen chimthong aparman joining ajamek bir singki rongman pi aklamalong kepadupon Nijang Karbi Anglong Amri lapen chimthong aparman joining ajamek Amri lapen chimthong mondol committee pen patir piponsi bir singki rongman pi aklam along joining ajamek kepadupon Amri Development Front ADF APHLC Congress lapen independent pen GOC BJP asong along chepa augdun Labang somaya long Dr. Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok MLA EMs
pharmacist atum district BJP amai phu mondal amai phu atum pen chepa ogdon kado kabe chepa ogdon ni atum amri la pen chimthong pangrom pen bang suri ke thomso se ara chepa ogdon rinti alangli CM pen kaning je pon atengke prabjin pen la pher town committee chairman la pen vice chairman hai hui sitami tek pon da prang pola pen am tereng pen rongjang phong an sitami krongni towar prabjin pen selam pon pola pen tender sitami hangpon etlo puta than pachini pon আৰু সকলো বিভিন্ন মৰ্চাৰ পৰা অহা সভাপতি সম্পাদক লগতে আমাৰ নতুনকৈ যিসকল যোগদান কৰিব আহিছে তেখেতলোকো ধন্যবাদ জনাইছোঁ ধন্যবাদ Congress PSMC song Gethom Political Party Tulsi Bang Suri Pora Bang Faruk Soka Troxker Kebagan Salah itu handle kami Autonomous Council Pet tim kami Parti Parti ni atau Pet development abang kedok prajin pen dan government di college prajin pen kim pompo anjo ke prime minister Narendra Modi masih dan sompono lapen amtering pen dan rongjang thongat so lain atau so hini atau kita kira awal saya kon tendar kor monelo prai uti pharu sine kai memang prajin pen kanceng ipo lapen ke dan amri chingthong hawa dak penan sai ke deng du lapan amri hawa dak umpanai pen chenglok kolu pinchipen chenglok greater umpanai water supply scheme da meni tu central pen ratchan kim bom lo ata prabjin da me adon tim la giju na lang awar sai ki pipon je phan late giju na lang pen katura re ke je phan si ma thasi dilhi pen ban si so scheme da me non plan pon bom lo non pen theklo ko scheme da ye so chi Kongเป็นตัวเจ้งพันMEC ตัวพันเยี่ยมที่พัน Hai bang ke ni tum ching bai pon bom la bang ke pon ji thong ke nang long de nang ko bom Asal chin thong long umla phel long block ka declare sorry on committee diploma town committee ka declare year ding on ko ise sa long committee bang ke declare lo non la so chairman la pen vice chairman la pen commissioner to mani tum back on so chi wai ching sai bo prajin pen chiklo yo nang bong ke klek